Kan le prezan gouvernman finn koumans so travay an pratikman zanvie 2015, mwa, mo ti pran le minister de Lenerzi. Premie zafer ki mo'nn rode, se le rapor du National Energy Commission, ki ti fer enn travay formidab, me ki malerezman le gouvernman presedan ti deside pou pran sa pou met dan enn tirwar. Rezilta, se ki nou perdi boukou letan, 2 zan, e avek bann proze, avek sertenn soz ki ti fer, Sarako par exanp, me nanye de serye. Mwa, mo'nn met sir plas enn program denerzi renouvlab. Nou finn relans bann proze ki ti koumanse sou lansien rezim, me ki pa ti finn fer. Nou finn aksantie li, e zordi, kouma ou tann mwa, nou ena enn bon avanse, sirtou dan lenerzi soler, ikonpri lezot sours denerzi. Kan nou partisip a COP 21 a Paris, le minis des Affaires étrangères finn fer de fason ki nou zwenn otan de partner ki posib. Mwa, personelman, nou fer nou gouvernman partisip plennman a IRENA, ki enn organizasion internasional pou ed bann pei manm dan la resers, dan le devlopman des énergies renouvelables. E se ainsi ki nou fer bann gran avanse. Me nou bizin devlop bann lezot sours denerzi renouvlab. La, par exanp, aswar ki ena bann Ostralien ki pe fer enn proze pilot lor bann vag ki kapav transmet an enerzi. Nou pou ena osi la bann Italien, nou pou vini, nou pou gete ki manier nou bann laponp de CWA, ki fer boukou lelektrisite, si nou kapav fer zot mars ek lenerzi soler, sa pou fer enn gran ekonomi pou CWA. Donk, vwala le program. Nou bizin ariv 35 poursan dan 2030, me nou pou ariv plis ki sa. Nou pou ariv plis ki sa, nou program bien anklanse, e mo kontan ki nou sign sa MOU la, ki dan enn valer de 2 milion dero, ki Litali pou met a nou dispozision pou le travay. Premie proze sou le MOU, Ben, le premie proze pou probableman le soler pou les pompes d'irrigation, les pompes, pa d'irrigation, pardon, les pompes de la CWA. Le deziem proze, li pou probableman lenerzi soler pou lagrikiltir.